Sibebe kucala kukufisela Khisimusi lomuhle. FS Finance ungakhona kuboleka kuyofika ku-200,000 longakhona kumbhadala eminyakeni lesihlanu. Ungadlabhatisi ngekuboleka kwakho. Ungayisebenzisa kutsenga imoto, kutsenga timpahla tasendlini, kubhadala sikolwa eminyakeni lotako. Cala nyalo kulungiselela umnyaka longcono wa-2014 ngekuvakashela linye lemagatsha ethu. Embabane Gwamile Street, Ingcongwane Building, Gamanzini, Low Street, SEC Building, eceleni kwesiteshi semaphoyisa. First Finance Company, your first choice lender.